Raja turun. Bener. Ané menék nyeh. Sa. Yén cang lén, Tru. Yén cang lén, yén cang tunu kén Dwagung, lar makaci. Cang sing ngomong apa? Nengil cang. Pang bedikan urusané, dia mekar-mekar. To yén cang. Polosan, Pak. Polos. Keadaan cara jani yang kéweh ngalih gaé, ya. Men maksud ci engké? Kéné naké lar, dok kétoang carané. Berarti ci jeg ngusir cang uli silib ci to. Ci makéngkén jak cang? Nyama. Manyama. Yén ba manyama dok kéto naké carané. Men engké maksud ci engké? Cang ida bantuan. Kéngkén jalan keluarné lah kéto. Oh, ci ngidih jalan keluar kén cang. Bener. Nah. Tau manyama ngajak cang. Cang emang jalan keluar. Nah, nah. Binyap sun ngigel. Kajul aku malu butuh menang kauh. Kajul aku kangin tadi. Kat baju mah. To jalan keluar. Oh, padahal cang ngusir nih. Mesti naké jalan keluar. Jalan keluar, pang nyak, pang cang nu demen, ada cai dini marakan. Pang sing tong tundung, oh. Oh, maksudnya ci pang nu mamarakan. Jalan keluar mulih. Ada cang kan mulih. Kéto naké carané. Yén kéto gampang, Tru. Nah. Cang matur kén Dwagung. Nah. Cang demen lah nyama kéné. Kalau kéné yén cang matur kén Dwagung, cang sing nyak matalang. Kena sini? Harus raga maaba-abaan. Pang ada aturang ka puri. Maaba-abaan? Gula nang 10 kilo. Kopi nang 10 kilo. Gula? 10 kilo. Gula 10 kilo, akilo aja udah lah. Nah, normalnya 4.000 lah. Aji 4.000? Cang ama kopi sing magula lah. Lah. Karena ngalih gaé ci nomblokin ci gula 10 kilo sing nyak. Lima pait makilit ci nih. Lu jani kéné naké. Dok kéto carané. Men? Pang ringan diwangkan lah. Oh, diwangkan. Cang ringan ngabus gitu. Oh. Jadi kéné cang ida pis kéné ci 120. 100 tali nang 20 tali. 120. 120. Itu naké memaksa kéto coba ulah-ulahang lah kéto naké. 100-é pokoknya mau tangguh 20. Jadi kéné, kéné naké dong maksa sajan. Aku udah jado muntun aturang. Nih. 100 nih, nih. Hah? Tuh, ben 20. Weh, ini aturang sing ada amah cang ya. Wah. Jejak sih sing amah. Man. Anak ada untungnya sing amah, Tru. Apa untungnya sing amah? WC sing. Tuh, sing amah apa? Apa kok WC? Lén cang sing amah, sing WC. Mesti cek entut dogéna mah kalukan. Nah, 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 nah. Demi anu nah. Aman. Aman bekerja. Nah, nih, nih, nih. Bantu, Bro. Pokoknya tunggu panggilan. Nah, bantu nah. Nah, beres. Makasih sebenarnya. Lagu nyuang buang asa. Zaman jani otak harus cerdas. Lamun sing cerdas, sing amah pugas. Waduh. Ah! Ci Benawan. Kon? Nyaman ci pecat lah. Iya suba PHK magedi ya. Nyaman di dalam pecat. Nah. Pelih napi? Gelah tu ngingin jit. Harus pecat. Pang sing kadung biasa. Yén kanti ten mapecat, nénten mawibawa Pelungguh Cokor Déwa. Nah, kéto ba kena gelah. Ajung Pelungguh Cokor dumun, sing ada istilah pecat. Engkén? Mati. Dia jeneng ngingin jit. Hah? Ngentut dan mati. Kéngkén muktiang nak ngentut. Panjak tedun. Hah? Ajung Pelungguh tedun. Hah? Wénten nak ngentut. Cenik, bin. Baru irung ajung Pelungguh Cokor Déwa. Ngraos. Nyén, nyén, nyén panjaké ngentut. Zaman malu sing ada buat orang sing gitu. Titiang tu gitu. Kalau nak beragu. Aman, mak matiang. Malu. Gelah sing matiang, yén telah matiang panjaké, nyén ngagung gelah. Nah, itu patut. Titiang mangkin matur ring Pelungguh Cokor Déwa, titiang manyama sareng Pétruk. Tawang. Rumasatang magetih aémér. Ada. Getih abungbung getih naké. Boné lengeh nih. Yén wadah bungbung, abungbung, yén wadah émér, émér. Sapunapi antuk? Mangda kantun ada titiang makarya driki, oh, sareng panglu titiang mamanjat, inggih. Iki wénten katur amatra tu. Nanggiang. Hei. Anu duang asa dah. Halo, halo, Pis. Lar. Ya. Pis apa nih? Pis kertas. Bé tawang lan pis kertas wigunan, pis apa? Mangda kantun ada né tiang. Oh, tombokan né. Nah, dados. Uang pelicin né. Dados. Lar. Ya. Yén gelah maan rejeki cara jani, 100 aturang cai, medum makejang. I Paman Agung 50, I Paman Werda 50. Sing sap kenyeman ci, prakatik jaran sing maan. Nu beda setali, Lar. Beda setali gén, Lar. Prakatik jarané yén maan. Yén tan bang prakatik jarané punapi? Uyut saja kuda kelapa dini. Yéh. Wah, ngeliung-ngeliungan né. Yang orang terus prakatik jaran kén resik tamané, sing maan, nu beda setali, Lar. Dané Gusti Agung setiman ican. Sing dadi. Meniki juang setiman-setiman sing Sing dadi, nak suba 50 uger-uger. Nak ampun telas ya, makejang, macacat gitu. Ampun telas. Héi. Duh. Lengah, lengah ci. Nanang sing kéné, mémén ci, kak ci. Lar. Ya. Nak ngilang KKN, ci nekang KKN. Tawang ci artin KKN. Dan? Korupsi, kolusi, nepotisme. Né kolusi adané ngengkebang pis timpal, ngengkebang pis gumi. Cai nak ngilang kéné, cutet kéné nah. Pang da cai dadi gadgad dini di puri, magedi sing cai. Gelah sing perlu kén cai, gelah sing perlu ngelah parekan. Magedi. Sing dadi ketekang idupé jadiné. Kadén maan 2 asa, 2 asa, raga milu matunung. Nyekseg di petung ini jalan keluar, pada. Jeg nyata mekad, ci jeg mekad. Iraga aman nu magaé dini. Jani apa kajemak gaé néné? Tungang baditu. Eh, Lar, berhasil. Hah, berhasil. Berhasil luar negeri. Kéngkén ajak nutur keluar. Cang milu né mau pecat. Ulian sing ida jalan keluar. Jeg pules sang dani ben mulih pragat kayak ini. Ci mau pecat né. Pecat. Men pecat aja. Wis berjuang. Eh, Lar, Lar. Lengah kok kéné, cai. Maregan mau pecat, pipis udah banget, tawang. Memang pis malu, sut bang pis pecat tuh. Anda ci belum bang pecat tuh, mecat bang man, pis bang man. Apa lagi ini jani? Hah? Ipis juang, oh. Nge-WC, WC. Ngentut ngajanang ngelodang. Jeg da ngomong né, ci upah hidup ada né. Jani pang tenang lan mulih. Nah. Amilang gending-gending. Hah? Pang ilang sebeté. Pang saru né. Di sisin jero né gending-gending. Gending-gending. Ada gendingan kéné. Pulang, marilah pulang, pulanglah kita pipis lek-lek. Di sisin jero laku. Raga sakit hati. Jani jejak mendag itu, munyiné kain kau. Né, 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 lek-lek né, nak panas né munyiné. Kerasan tuh. Sing jak belah kuping né. Nah. Ya, sokoné belah jak ulang kuping. Pulang, marilah pulang, pulanglah kita pipis lek-lek. Pulang, marilah pulang, pulanglah kita pipis lek-lek. Pulang, marilah. Petekin. Ganti gendingan. Ganti kan. Pulang, marilah pulang, pulanglah kita pipis teka. Halo, halo, halo utang kan. Halo, ya kan. Ci matur kéné né. Nyén ada mutang ah. Hah? Pang gending-gending siap sampai ngumah né. Jak uliang apa sih? Sing lah pipis. Bisa anu togo koné mamplas madep. Jani kéné lah. Pang sing cang jak cai ngaba gagah di puri. Ada penyelek, eh? Penyelek puri né. Benar. Mulai. Berangkat. Benar. Mulai. Mulai. Yang ini ngoyok. Nah. Suud cang obah-obah, ci, jani lah. Suud cang obah. Saya aja, ci, jani lah. Yén kalin jak buka jadua bisa raja né nampetan dai cicing né. Ternyata sing nyak marérén. Mangkin sampun napi to? Ngraos, ngraos, becikang. Bener, cai marekané. Ci sing bisa sané, Aji busan niking lah, Ning, Ning. Enggalang I Déwa ngalih rabi, Ning. Yén suba kuda semeton, bang Aji Déwa, I Déwa sing nyak. Jani kangguang suba kena I Déwané. Yadiastun panjak. Ratu Pangulun Paduka Betara duaning puniki panjak Paduka Betara pacang nunas bebaosan malédang Paduka Betara ngaosin. Duaning mamanggihin pakéwuh malédang. Ratu Paduka Betara puniki cang nunas. Wéh, lé! Ci jak benyol. Mangké sampun niki antuk. Jak mangda jenar, mangda janten. Oh, ya, Ji, kan tangkil malu lah. Becikang anaké mabaosan. Titiang nangkil Aji. Yang atur Aji mah. Aji. Hah? Lar, yang. Dong luung pangus kipekan cainé doring kelah. Yang malih dah sapuniki mantuk Palungguh Cokor titiang dadi raja kénten malih. Héh, dén malu. Awinan putran gelah mara tangkil nak ija iring cai. Hah? Maklecang. Oh, matajen. Inggih. I Pétruk milu masih matajen. Inggih. Yan amonto seken baos gelah, sodang urukang putran gelah ka matajen. Sawiréh I Cening Bagus suba madan duur, yan jeg matajen dogén uruk cai, engsap dadi tekéning gegamelan I Cening. Mangda titiang dados parekan, yan dan iringan titiang dados parekan, puang titiang. Mati kan di anak, mangkin. Sing bagus. Bangsate nang ngendiang kene Pétruk jai Dolar, Ji. Oh, Aji ngeniken tiang ngrerabi. Aji ngeniken tiang las omah. Sapasira dados, yadiastun panjak, Aji trima anggén Aji mantu. Nak mulan misi cara raos I Déwa. Yan amonto seken baos Aji tekén I Déwa, suud pesan yan I Déwa matetajenan, sawiréh I Déwa suba madan duur buka jani. Padukuhan Mayasari. Aduh. Kalau wewidangan Naga Gombang. Nu gelah-gelah wewidangan. Patut. Bikak jalané to. Nah, mangkin kan Palungguh Cokor Déwa sandang. Motor dados. Majalan suka ban kemu. Nggih, mangkin sapunapi atuh. Kemudian kéweh bani Déwa mapikayun. Yan likad margané, to ada kudan ajiné, to I Déwa linggihin. Nah. Pang sida I Déwa rauh ditu ni. Kemudian dadi Déwa sepuat. Yan asapunika suksma titiang. Titiang lungsur mapamit, Ji. Kudan ajiné lungsur titiang, daging titiang macicingak mrika. Mamargi Déwa pang melah-melah. Pang Aji lakar ngastitiang pamargin Déwa di Pamrajan Agung. Pang kéning ban parekan Déwa buka ajak Déwa. Aji ngapriang. Dong, iringan. Wau nak lingsir wikan. Nyén ja ning asal baukud Aji meslah. Mangkin santukan wénten pica kuda. Momo jarannya, Momo. Nika, Pak. Oh. Inggih. Jarannya mana? Inggih. Jaran gelah malu mana? Inggih. Sing di pondok ada. Asing celekang makejang sarwa mupu. Nyak liman ujan, kapah-kapah, makejang don-donané mentik. Nah, batas ké ada kajukut.